Oke, di sini saya akan menjelaskan untuk cara mengobati burung dara yang terkena ngorok. Biasanya burung terkena ngorok itu karena perawatannya kurang bersih atau dari minumnya itu biasanya ada kotoran-kotoran yang tercampur, jadi burung mudah sakit. Burung ngorok itu bisa disembuhin dengan cara dijemur rutin setiap pagi dan dikasih obat. Kita basing obat dari mana aja, obat herbal atau hebat yang dari warung. Di sini saya akan menggunakan obat herbal yang bisa ditemukan di dapur-dapur ya, yaitu kencur dan bawang putih. Kencur dan bawang putih ini bisa menghangatkan tubuh dan melegakan pernapasan bagi burung. Ini bahannya potong kecil-kecil sehingga burung mudah menelannya dan mudah dicernanya. Dan ini adalah burung yang terkena ngorok ya. Sebelumnya burung ini memang sudah saya beri kencur dan bawang putih ya, dan sekarang perubahannya sudah mulai kelihatan, udah mulai bagus. Tinggal 85%, ini tinggal sedikit lagi. Rajin-rajin ditambah dijemur setiap pagi dan diumbar full ya. Langsung aja kita kasih ramuannya langsung ya.